Bekkunore ju juar pattor turu arokko nuo video-t OTC market-ot. Te mor target olode 500 win gottung, 500 win guri porele mui 3 dollar guri target loyong. Te target obode 12 dollar, 12 dollar target. Te SL te obode mor iyot agede 21 dollar, SL te obode mor 21 dollar age jon. 100 dollar ole mui nigili jemmo, 21 dollar age jon. Mui ekka risk lom iyot de. Ar bad 100 dollar do no obo. Te mui video bo suru gorongor. Te jodi video bo gom lage oi, subscribe goccho channel-o. Te iyen mariyonge olode mui, karon olode iyen mui trade loyong ekka agede, 16 dollar elak, 21 dollar baneyong. Aro mor hi honne aro target obode 10 dollar otte 12 dollar. Te target-tan complete ole nigili jemoi. Te video bo gom lagile hamakkai gurinei channel-ore subscribe guri do ar share goccho. Ar ibet jodi tumi trade guribar sode oi, mottun jodi hi guribar sode oi, email-ot, Gmail-o age mor YouTube channel-ot, Gmail-ot more SMS do. Te en hi honne video-unore parle ekkena like guri do. Te mui video bo suru guribo jangor. Te ibe olode binary option. Te iyot mui trade lom, mui up trade lom. Karonan mui longotte karonan olode seller, iyot ole candlestick psychology siyonge ai de. Candlestick psychology sene mui iyot trade loyonge ai. Karonan olode iyot ikko hi red candle ecche de. Te iyot ekkere bej guri red candle ecche de. Te buy-un hudu jelak, buy-un do ebar no sombabona age noi. Buy-bo. Te buy-bo ebar sombabona agede mui iyot trade loyonge, green candle-ot trade loyonge, up trade loyonge. Te loss oleyo hissu no obo. Te mui je dokken guri candlestick psychology gorongor, sedokken guri do jalloi. Dega jok hi oi. Red candle oleyo sigon guri red candle obo, ar green candle oleyo ekkena sigon guri green candle obo. Ete bile seller power-o age, ar buy-un do buy ebar chesta guribak noi senette. Complete oye. 21 dollar, 31 dollar ole nigili jemmo, 31 dollar na 32 dollar seni. Mor ikko win oye. Te tumi sini ei dokken guri trade lole tumi parile ekkena iye goccho, ligi ligi ragiyo de, hatat likko. Mui down trade lom. Loyong down trend. Karonan olode mui iyot ekkan bojei dong. Sin bojei dong tomare. Iyot down trend loyonge karonan olode market-tan edekken guri ejer do. Edekken guri ejer. Te iyot down trend loyonge karonan olode mui iyot siyonge hi, hi dag dong. Dag dide minimum ikko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo candle poredi te uguredi jai. Te iyot ingi dag dong. Te ikko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo poredi te uguredi jai. Te aro iyot ingi dag dong. Dag dide ikko, dibe, te dibe, dibe, te dibe ba tinno poredi te uguredi jai. Te iyot siyani tadrup siyani, sorry, iyot toledi. Te ikko, dibe, te uguredi jebogoi. Sette mui iyot uguredi, iyot toledi trade loyonge ai de. Logic-ani sa lage, logic, logic, logic-ani no sele noi. Trading-ot logic sa lage. Senette tomare tumi age sigo, sigi suga te uguredi trade goccho. Jodi moi ganno loi tumi create, mo iye loi create guribar ole 10% bonus peba. Iya, deposit jekke guriba 10% bonus peba, bonus pebai. Adar adar 100 dollar borela, te 110 dollar sening peba de ai de. Ba 120 dollar sening peba, pebai te uguredi iye guri pariba de ai. Te senette mo link-o loi tumi create goccho hongge ai. Iyot do same logic, logic kan same. Senotte trade loyong. Same logic up trend noi, iyan olode up trend noi. Bojei dong. Iyani guri dak dong. Dak di dai ekko red candle ecche, te uguredi jeyegoi. Ta dore ingi dak dong. Dak di dai ekko red candle ecche, te uguredi jebo. Te senotte iyot trade loyonge, same logic koi trade loyonge ai de. Dega jok hi oi. Ette ole OTC market hoi no pare. Market ani momentum ekkan slow, ekkani momentum slow, slow. Iyo dega jok. Loss oye. Martingale use. Ikko loss oye. Te hi honne dibe tinno trade loyong, tinno trade tun dibe lab oyon, ikko loss oye, loss oye mui iyot martingale use gocchong. Martingale use. Ette bile OTC market-ot last di ole ekkena loss guri dida jai de, senotte real market-ot ekkena mane securely gorana ai, real market-ot ole mane ekka candlestick-kun sure guriyon, OTC market ole hi honne last di tore loss play ola jebo gudi. Mui je trade lom, iyot mui sobo trade loyong. Mor dibe loss, tinno loss oyon do. Te ei logic-kan bangi dong tomare. Iyot mui je trade loyong, je hetto trade loyong, hette hi se logic-kan bangi dong. Logic-kan olode iyani guri dagecche, iyot fulfill guri porele uguredi jai oi. Ta dorop iyot so iyani guri dagecche, sorry, ekka benga oye. Iyani guri dagecche, iyen fulfill gocche uguredi jeyegoi. Ta dorop iyot se sani iyani guri dagecche, fulfill gocche uguredi jebar sombhabona ekkana thai de ai de. Ei senotte iyot mui sobo trade loyonge, sobo ek loge sobo trade loyonge. Ser, tin, dui, ek. Win oye na, tenga bek ecchonde do hobor no pangor. Win oye, win oye. Mui je uguredi trade lom. Tengaun ikko bek ecchegoi, ikko win oye, ei senotte mui je uguredi trade loyong. Ar iyot target-tan complete gora porette, target-tan ikko complete ole mui nigili jem. Same logic, mui chain guri bojei dong. Same logic. Fulfill gocche uguredi jebar sombhabona, fulfill gocche uguredi jebar sombhabona. Mui je uguredi trade lom. Tengaun bek der, tengaun bek der, win odon, bek der, win odon. Te siyani gorette, hintu market-tan iyottun tole no ebo, aro uguredi jebode. Iyot so, iyot hi gocche tengagun? Tengagun dede hi loss guri de iyot. Te igun hi gocche, win guri de ekka agede sigun. Te same logic enette mui iyot bar bar trade longor. Same logic. Sette uguredi trade longor. Video ekka lamba oi pare, ekkana gome dale siyo henge trade long, henge hi money management, tenga management guri guri trade longotte mui. FOMO no jage para. oi jeyegoi. Target-ti complete oye, 33 dollar complete oi jeyegoi target so. Se paro target complete oi jeyegoi. Te video bo bej iyen gurinei video bo jodi gom lage de tumi subscribe guri do channel, mor do target complete oi jeyegoi. Jar je target-to thana gom, target jibe rage paribo sibe trading-ot success oi paribo, target jibe rage no paribo sibe trading-ot success oi no paribo. Life-ot tenga hamo, enjoy goro, guro, bero ho, bap ma loi gome dale ho, mok tele mokko gome dale ho, po jaba tele po jaba loi gome dale ho, sigi sugai. Age sigo, mui olode sigebar, mui 100% tomare support guri agong, sigedi mui hingi hingi trade gora pore. Manujor olode age psychology, mind-an jodi psychology thik guri parede oi, bek successful oi pare ode. Age mind-an thik gora porede. Pagol sagol sulileyo mind-an jibe honna pagol oi, mind-an thik no thele ne pagol onne. Mind-an jibe thik guri pare, thik guri thai, sibe oi success duniyella, mane gom gom jinis duri parede aide. Te bekkunore juju patro turu janei mo video bo thum guri dongotte ai. Mo hodani hubuni hubuni hingi hingi trade long, hingi hingi goccho gome dale buccho, buji bujai tumi trade loyo ai de. Bekkunore juju patro turu.